Živjo! Danes se bomo pogovarjali o plaži. Kopalke. Enodelne kopalke. Dvodelne kopalke. Bikini. Japonke. Klobuk. Sončna očala. Koktejl. Brisača. Krema za sončenje. Torba za na plažo. Hladilna torba. Senčnik. Ležalnik. Viseča mreža. Peščeni grad. Vedro. Lopatka. Grabljice. Rokavček. V množini so to rokavčki. Napihljiva žoga. Napihljiva blazina. Plavalni obroč. Bazen. Morje. Zaliv. Obala. Tobogan. Skakalnica. Pomol. Reševalni obroč. Reševalec iz vode. Reševalka iz vode. Rešilni jopič. Čoln. Jadrnica. Svetilnik. Galeb. Sup. Ladja. Plavutka. V množini so to plavutke. Maska za potapljanje. Plavalna očala. Školjka. Morska trava. Riba. Morska zvezda. Ligen. Morski ježek. Hobotnica. Rakovica. Morski konjiček. Skočim v vodo. Plavam. Namažem se s kremo za sončenje. Potapljam se. Sončim se. Jadram. Surfam. Berem. Lovim ribe. Supam. Grem na sladoled. Gradim peščene gradove. Spuščam zmaja. Igram karte. Thank you for watching. If you liked the video, please hit the like button and subscribe to my channel. See you next time.